Margit, räägi meie vaatajale, kus me täna oleme, sest me tegelikult ei ole üldse mingil suvalisel ehitusplatsil. Siin on, sellel on kindel eesmärk, mis me siin oleme. Jah, me oleme ehitustandril, mis asub elamuspaa sees ja cirka rohkem kui kuu aja pärast on siin avatud imeline spa ja lasteala. Et praegu, kui siin vaadata, tundub küll, et ot, mis siin toimub, aga üsna pea, on siin siis elamuspa renoveeritud lasteala. Nii, ja mis siin kuu aja pärast olema saab? Kuu aja pärast on siin olemas, nii nagu sa ise näed, kolm veetoru. Selle sarnaseid Eestis ei ole, nendel on valgusefektid sees, eliefektid sees ja ühes torus saab alla lasta isegi kahekesi kõrvuti, nii et üks istub ühes liusahtlis ja teine teises ja saab ka oma vahel võistelda. Siis väiksematele lastele on hästi palju erinevaid veesilmasid, ringvoolubasseinid, purskaevud, lihtsalt olemiskohad. Ja Eestis nüüd esmakordselt, mis me teeme, me viime meie külalised ka kõrgustesse. Ehk siis, kui me vaatame ülesse, siis siin hakkavad olema 9 erineva linnu nimelised pesakesed, kus siis on võimalik süüa, juua, sünnipäeva tähistada ja siis all toimuvat veemöllu vaadata. Kes see selle kõige peale tuli? Kus te inspiratsiooni saite selle jaoks? Ma ei saa seda välja öelda. Uus salajana. Aga ütleme nii, et need ideed tekivad meie ettevõtte omanikul, sest ta reisib päris palju ringi, vaatab, mis toimub mujal põnevat. Samamoodi võtame arvesse meie külaliste soove, et kui ennem oli elamuspaa laste ala eelkõige mõeldud just väiksematele lastele, siis täna see ampluaa on laienenud väikestest lastest mürsikuteni kuni ka siis lapsemeelseteni, nii et ma olen kindel, et kui me selle ala siin avame, siis me oleme sinu kohed esimesed, kes veetorudest alla sõidavad. Seda ma just küsida tahtsingi, et ega lapsed üldjuhul üksinda ju spaasse ei tule. Ja kui mina nüüd tuleksin oma lapsega siia ja seda kõike näeksin, mulle tundub, et mina tahaksin ka osa võtta. Kas lapsevanemad või lapsemeelsed on ka siia lubatud? Loomulikult torude puhul on oma nii-öelda mõõdumeeter, millest alates siis torudesse lubatakse, aga sina ja mina kindlasti ületame selle mõõdumeetri ja saame sinna minna. Ehk siis on hea võimalus ka täiskasvanutel tunda ennast taaskord tagasi lastena. Ja nii, et siin alal on väga-väga palju tegevust, nii et meil on jäänud natukene üle kuu ja siis saab see äge koht siin taas elu sisse. Uusi tegevusi on palju, aga mis on see üks asi, mis peab olema spaas olemas, et lapsed tahaksid siia ikka ja jälle tagasi tulla? Mis sa arvad ise, mis see on? No mina isiklikult tahaksin sinna liutorusse minna. Just, veetorud ja liutorud on need, mis on, kui täiskasvanud ütlevad, et oi, ma ei lähe raha eest ka sinna, siis laste puhul on see väga oluline. Lastele on äge koht, see spa, kus on veetorud. Väga äge. Veetorud on siin nähtaval, enamus muid asju ilmselt ka. Kas on mingeid selliseid asju, millele tasuks tähelepanu pöörata, kui keegi siia tuleb? Midagi, mis võib esmapilgul märkamata jääda, aga kuhu kindlasti tasuks piiluda või minna? Elamuspaas on avastamist hästi palju erilisi kohti, kuhu minna, nii et siin tuleb varuda lihtsalt rohkem aega, kui meie juurde tulla ja siis leiab kõik need ägedad kohad ka üles. Ja millal me siia tulla võime, millal vesi voolab, millal liutorust alla saab lasta? Oktoobrikuus, et täpsema kuupäeva saabki siis meie sotsiaalmeediakanalitest, üleüldisest meediast, aga oktoobrikuu on see, kus siis selle lasteala uksed me taas avame. Oktoobris oleme me siin iga tähes tagasi. Aitäh sulle! Palun!